no ces muaj npaum no xaus 15 xwb os. Ua ces npaum no xwb. Ces hnub niam muaj ib npaum tus no xaus 15 xwb os. Tsis muaj neeg los? Ha? Tsis muaj neeg los? Qhia npe sab os. Koj npe hu cas? Qhia tseeb mas. Qhia koj npe os. Qhia koj ua ntej tas kuv mam thaij nkawd mas. Los puas kam ntawv? Tsis kam los? Muaj tus hlub tau? Tsis tau muaj los? Yog tias muaj leej twg kam nrog koj tham no puas kam tham os? Yog li nrhiav ib tug rau koj na. Ua tsaug. No yog ib khub phooj ywg ua si na. Tig los mas. Tig los. Nyob zoo hluas nkauj. Koj npe hu li cas? Ntsuab. Ntsuab xeem dab tsi os? Nkauj Hmoob xeem Xyooj yom. Muaj tus hlub tau? Tsis tau muaj los? Koj muaj tsawg xyoo lawm? 15 xyoos los? Yog li puas tau muaj tus hlub thiab os? Koj tsis kam ntawv los? Yog li ces muaj leej twg xav nrog koj tham no tej zaum tau as? Yog li nrhiav ib tug hlub rau koj na. Tus no yog peb ib tug nkauj Hmoob xeem Xyooj, zoo nkauj kawg thiab. Tsis tau muaj tus hlub no na. Yog leej twg txaus siab thiab xav nrog nws hais lus ces sau ntawv rau kuv mam qhia rau nej na. Tig tuaj ib pliag tom no ces ua tsaug. Neb mus dab tsi os? Ua si. Es ntiav tsis muaj neeg pov pob los? Hnub ni yog 14 yom? Hnub no yog hnub 14 no na, tsis muaj neeg. Cov kawm ntawv ces lawv twb mus kawm ntawv tas os, tshuav peb tug tsis kawm ntawv no xwb na. Ces mus ib pliag los saib peb os. Ces ua tsaug. Wb los txog ntawm no ces mus ua si los txog ntawm no ces ntsib ob tug ntxhais lam thaij rau nej saib ua si xwb os.